Wut ɛmɛ ɛ wut Nigeria mi la gospel singer mi la kɛt kɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Diɛw jɛ dee tha̱a̱ŋ nath a ŋa̱c. Jɛn tëëkɛ göörä mi ti kɛn kɛɛl kɛ kɔrun ti ŋuan kä Nigeria. Gua̱th ɛmɔ kɛ kɔr gua̱th mi tɔt cɛ wä tetdɛ cɛy-tan kɛ wëë göörä nɔmɔ wëë jɛ thop. Ala sacrifice. Göörä jɛ dee tekɛ kuak ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ göörädɛ. Gua̱th ɛmɔ kɛ gua̱th mi tɔt mi cɛ jɔɔc ɛ ɣöö cɛ göörä nɔmɔ cɛ jɛ thop tetdɛ cɛy-tan cɛ wä näk. Cua jɛ kulɛ bin thiec kä jiökɛ jɛ gɔaa ɣöö ji̱n lɛr kɔ mɛ näk nyamɛ. Cu ruany ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ cu kɛ lat. Ci naath jiök ɛn cä ruac kɛ kuäär muɔ̱th. Ruac in ci nɛy lat jɛ nɛ. Cɛ jiök raan mi nhɔk kiɛ gööru. Di jɛ näk kä di jɛ nööŋä. Ci mak ɣöö bi li̱w ni jɛn baaŋ di wi̱cdɛ di jɛ nööŋä. Di bɛ moc kɛ dit kɛl. Mi di 7 billion di kɛ jɛ kɛ jɛ. Kä YouTube du mɛn gua̱th in kɔ̱kiɛn. Kä di jakä jɔɔc ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw kä di ji̱ guic. Ala ram mi tekɛ di ti gɔw ti diaw lɔc nath kä TikTok, kä Telegram, kä YouTube, kä Facebook. Gua̱th ni diaal ɛ tɔ̱ dee di̱i̱t ku a cup lo̱ny ni nɛɛni ti ŋuan. Kä di yio̱w ti ŋuan kɛn di ka jek a day. Ina kulɛ jiök nɔmɔ mi nɛy lat kɔn ɛ cɛy-tan. Cɛ jiök kä bi göör bi jɛ wä näk. Yɔ mi ci näk bi wi̱cdɛ bi jɛ nööŋ nɛy. Bi kulɛ jiɛn bi wä ki studio ba bi den kual a wee a puɔt kɛ di̱i̱t. Ba kulɛ wä puɔth ɛ cɛy-tan mi wa jɛ puɔth bi kulɛ nyɔk ben jiɛn. Bi mi cɛt kɛ nɔmɔ bi kulɛ wä la̱t. Kiɛ bi di̱i̱du bi jɛ kulɛ wä nyuɔ̱th nɛy tin kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱th mɔ mëë cɛ jiɛn cɛ göörä cɛ wä näk. Ca ben käp ɛn tämɛ thiec kɛ jɛ ɛn wanɛ mɛ. Kulɛ bɛ lan ni tɛ̈ɛ̈ni diaal kɛnɛ dup tin lɛ cɛy-tan nath jek kɛ kɛ. Ɛ wut ɛmɔ ɛn tämɛ jakä thiec in kä Nigeria. Dee kɔn rɔ̱dan kulɛ wä thiec kä ɛŋu ɛmɛ tuɔɔk mi cɛt kɛnɛ. Nyamɛ cɛ näk jɛ nɛ ɛn thurɛdɛ. Ɛ nyamɛ, ɛ nyam mi ti kɛn kɛɛl cikɛ jɛny go̱o̱rɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr runi ti ŋuan. Ɛn gua̱a̱th mɔ min thiec kɛ jɛ cu tɛ̈ɛ̈ni ti buɔ̱m buɔ̱m ti ka̱n mi liŋ ji̱ kumɛ kä Nigeria cu kɛ lat. Ti nyuuth jɛ gɔaa ni ti ti lɛ kɛn ku la tuɔɔk ti la ma ruac kɛ gua̱n jiäkni. Cu ruac ɛn nhiam lat. Cɛ wee mi go̱o̱r jɛ wi̱i̱ piny cɛy-tan. La tëëkɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti la latdi. Mi nhiam ɣöö bi wecdun thop. Rɛwdɛ ɣöö bi ci muɔɔr thop. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö bi ni la ji̱ maarädu bikɛ thop. Kä jɛ la riɛm ɛ go̱o̱rä kɛ ruɔ̱n kɛɛliw. Nɔmɔ mëë ca jɛ thiec ca jiök kä ji̱n ɛŋa? Ɛmɛn ci jiök lan nɛmɛ. Kiɛ ŋa? Ɛmɛn ni kuäär cɛy-tan ɛmɛ tetdɛ dee wi̱c ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nigeria. Cɛ jɛ lar i̱ ram ti kuäär cɛy-tan tetdɛ dee ɛ spokesperson ram mi la lɛr ya lat kä Nigeria kɛɛliw. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua wut ɛmɔ cua jɛ cu käp. Kä ca jɛ naŋ kä thiec ji̱n, kä thiec kɛ jɛ kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ti la tɛ̈ɛ̈ni cɛy-tan ti go̱o̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛ kɛ la naath. Ɛ wut ɛmɛ mi yɛn guic yɛn ɛ cɛ go̱o̱r näk already. Thilɛ mi dee lɛ guic ni jɛ go̱o̱r lɛ thi̱n. Inɔnɔ nyamɛ ci cie mani ci kɛ ruac lat ɛlɔ̱ŋ. Kä ci kɛn ɛ lueek ni kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Ci kɛn ɛ jiök ji̱n ɛ wut ɛmɛ. Ci duŋdɛ a pal Kuɔth. Jɛn cɛ rɔ liɔm kɛ ti kɔ̱kiɛn. La jaa lueek kɛ cie mani ti ŋuan mɛn ni mëë cɛ liŋ. Ca dhol jiök kɛn tämɛ ji̱n kui̱ lɛ diɛl guɛcɔ. Guic jɛ gɔaa ni bi ŋot kɛ mi ti tetdɛ cɛy-tan. Cɛ wee ɛn bä ŋu kulɛ lɛl kɛn cɛ ku thuŋ tetdɛ cɛy-tan kä ram mi dan ëë dee kulɛ woc tetdɛ cɛy-tan. Jɛ ram min cɛ näk ɛ. Gua̱a̱th mɔ mɛ min ci ji̱ kumɛ. Cikɛ ruac kɛ jɛ lɔ̱ŋ ca jɛ thiec. Ca jiök kä kɛ yɛn da̱ŋ di kä Nigeria cɛ wä kɔn ŋuan ni kɔn ni tin ca wec mɛ. Ca jɛ la̱th tetdɛ Cɛytan. Kuäärä jɛ mɛ la lat kɔn lo, gaat Nuɛɛri diaal mi tëë kɛ raan rɛydan. Mi guic yɛn ɛn tämɛ, ɛ tämɛ ni kä panani ram ni ni tin te rɛy luaak Kuɔth. Tëë kɛ ni ti go̱o̱r jɛ dee ŋual jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ta̱a̱n thi̱n ɛ. Ni rɛy dhɔaaran kɛɛliw ca thop. Tëëkɛ ni ti ci ji̱ thop. Tuɔɔkɛ ni kä panani. Tuɔɔkɛ kä ni ti la bo̱o̱th nath. Ɛ wä kä ni tin kɔ̱kiɛn. Tëë ni ti ci thop kɛ kui̱ riɛŋädiɛn. Tin ɛ dho̱r tin lɛ rikiɛn ŋa̱l a tuɔɔk tɛmɛ. Ci kɛn tuɔɔk ni baaŋ. Tuɔɔkɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ni ti te rɛy Cɛytan ti ca dho̱r thop. Ti ca jɛ go̱o̱r gɔaa ɣöö ba dhɔr ba jɛ thop la sacrifice. Ɛn kuäärä jɛ mɛ la lat kɔn ɛ gɔaa. Mi wëë kɛn ci rɔɔdu rialikä ba ji̱ thany gölä, mi wëë kɛn ci rɔɔdu jakä pɛl Kuɔth. Mi ci rɔ bi luäŋ kɛ mi thany rɔ tetdä Cɛytan ba ji̱ thany gölä ɛ bi li̱w. Ce̱tkɛ wut ɛmɛ ɛ jɛ nɛn ci jɛn tukdɛ kɛ jɛ. Cä ti ŋuan kɛn cä kɛ lat duŋni ɣöö ɣän cɛn kɛ lat kɛ puɔ̱nydä. La jiɛn yiëë jiääk bɛ ram min te dhɔra bɛ jɛ wä näk kɛ ɣöö ni ruɔ̱n kɛɛliw la rim ɛ go̱o̱rä. Mi cä kɔt jiɛ thɔr biɛl bä. La jɔɔc ɛ gɔaa ni thurbil la tɛthɛ kiɛ bɛ riɛm bɛ ji̱ jek. Jɛn ni mɔ mi ci nɛy rialikä kɔn ɛ Cɛytan mi la ma ruacda. Ca kulɛ jiök kɛn te mi guic jɛ ba lɛl i̱di. Ci naath jiök i̱ thilɛ lat mi ba lɛl ɛ ɛn bia la̱th ni ɛ kä thiec ji̱n. Kɛ ɣöö ɛn cä duer mi ce̱tkɛ ni mɔ cä jɛ ku thuŋ la̱t. Kɛ ɣöö ɛn cä go̱o̱rä cä jɛ näk. Ɛn gua̱a̱th mɔ nyam mëë ca näk ciɛ mani jɛ lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɔ. Mi ti kɔn ɛn tämɛ cua nyiman cɔl kɛ ɣöö ruacɛ. Cɛ lar ɛn ɛn te ɛn nyimaar. Ca jɛ näk ɛ wut ɛmɛ. Mëëdan ni ya jiök wut ɛmɛ tëëkɛ Cɛytan da̱ŋ gak kɛ kɔ. Ɛn tämɛ cɛ ben tuɔɔk ala ram mi ca näk ni jɛ. Kä ca jɛ ka̱m Cɛytan. Ɛ naath jiök gɔaa ɣöö ɣän cɛ lɔcdä cɛ jiath duŋni ɣöö rɛy kä min ta̱a̱ thi̱n kä Nigeria ɛn wanɛ mɛ. Thilɛ mi dee lɔcdä jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ mi dee wi̱c Nigeria ɛ dee jɛ min pɛl kɛ jɛ. Cɛ wee ni wut ɛmɛ mi guic yɛn ɛmɛ. Tëkdɛ ca tik mi cɛ la̱th tetdä Cɛytan nikɛ gua̱a̱th mi ci bɛr ci ni la̱t nyimanda duŋni ci nyimanda jɛ liŋ. Cɛ wee ɛn bä ɛn thil mi di̱i̱t ni bä lat ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ca raan luek inɛ mɛ jiäkä kä cɛ wee gɔaa. Thil mi di̱i̱t ba la lat kɛ kui̱dɛ. Ba pɛlɛ jɛ inɔ kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛ mi cɛ ku thuŋ lat. Jɛn cɛ wee ɣän rɛy Nigeria mɛ kɛɛliw ŋa̱cä kɛ yiëë ti jiäk ti̱ti̱. Duŋni mi cɛ wee luek nyimaar cɛ jal liŋ. Ku rietdɛ mɛ la wä kä ni tin kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö cäŋ kɛ ni tin go̱o̱r kɛ kɔn kiɛ ni tin go̱o̱r nɛ. Mi wee kɛn kɛ rɔ̱da rialikä gɔaa ba kɔn thany tetdä Cɛytan. A banɛ rik banɛ kɛ wä jek pinydiɛn. Tëkdu kɛɛliw cu jakä tëk mi te wi̱i̱ car. Cu tëkdu jakä tëk ŋäthä kɛ kui̱ raadɔdiɛn ɛ kɛn tëkdɛ kɔn ŋa̱c. Cu rɔɔdu käm cär nɛɛni kɔ̱kiɛn ni kɛn bi yieen kɛ kɛ tɔ. Cu ciaŋ riak dɔp ɛ thilɛ mi ci ŋa̱c rɛydɛ. Cu ciaŋ cärdu jakä ciaŋ cär nɛɛni kɔ̱kiɛn. Min cieŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in cieŋ kɛ ji̱. I̱ ben raan kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ decision dɛ mi dee lat ala puɔ̱nydɛ. Duundɛ go̱o̱r ɣöö car ɛmɛ kɛɛliw bi jɛ jakä ciaŋdu. Riɛl rɔɔdu kɛ gɔaa kɛ ɣöö ji̱n bi caru bi cu nën ala ji̱n ci ma ɣöö ba ji̱ jakä neni kɛɛl kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛn dee jɛ la̱r kɔn. Dhɔran kɛɛliw cɛ wä tetdä Cɛytan kɛ dup ti kɔ̱ŋ. Ni rik tin tuɔɔk rɛy dhɔran kɛn li̱th ti ŋuan ɛ kɔn. Kɛ dup ti ca la̱t ni jɛ ni tin la bo̱o̱th kɛnɛ ni tin la pa̱nhan ni rɛy dhɔran. Tëëk ni ti ci wä tetdä Cɛytan. Ti ci ruɔ̱n ɛ wä ɛ bɛ kɛn ɛ thil dhɔr. Riɛn ɛ thil jɛ riɛk. Ɛn dee kulɛ la̱r kɔn ɛ gɔaa mi ken rɔɔd jakä pɛl Kuɔth mi thuɔ̱k. Bi wä tetdä Cɛytan. Dup da̱ŋ diɔ̱k ti naŋ ɛ naath. Mi nhiam nɛmɛ ɛ go̱o̱r kuäärä. Rɛwdɛ ɛ go̱o̱r kä ɣöö bi jɔɔc. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö ba ji̱ luɔth ɛ naath. Mëni göök bä tin te rɛy luaak Kuɔth tëëkɛ ni ti ci wä piny Cɛytan kɛ ɣöö bikɛ kulɛ ben tekɛ yio̱w kɛ puɔ̱ny nɛɛni tin kɔ̱kiɛn. Latkɛ jɔk go̱o̱k kä mëë thil ka̱n kä latkɛ ruaacni ti kɔ̱kiɛn. Ɛn wut ɛmɛ ɛ jɛn ram mëë cua guic ɛ gɔaa i̱ ci wä tetdä Cɛytan ɛ gɔaa. Wut ɛmɛni ɛ jɛn gua̱n ɛ nyaam mëë ca näk ɛ jɛn gat ɛmɛ. Mëë ci kɛn ruac ɔ, cikɛ ruac mi bum ci kɛn ɛ lat ci kɛn wä ci Nigeria bi tekɛ riɛk. Kɛ kui̱da nyamɛ thia̱ŋ ni a wä ni jɛn. Kɛ ɣöö mëëdan la jɛ a luëk kɛ wut ɛmɛ. Kɛ ɣöö kä ciaŋ culture duŋ Nigeria. La wut la jɛ a ŋa̱c kɛ go̱o̱rɛ nyamɛ kä ba nyal ba ŋa̱c go̱o̱r wut ɛmɛ jɛ. Cɛ ciet kɛ cianan kɛ ɣöö cianan ca ŋäc wut ɛmɛ go̱o̱rɛ nyal. Kä wut ɛmɛ cɛ nyal cɛ jɛ go̱o̱r. Cɛ wee ɛn nyaadä mëëdan lɛ ni yal lɛ lɛ. Ni jiök gɔaa wä ji̱n. Wut ɛmɛ tëë piny cɛy-tan cäŋ mɛ jɛn tëë pal ɛ Kuɔth ɛ. Ci ɣöö pal ɛ ni Kuɔth. Tëë kɛ duŋdɛ mi dɔ̱diɛn mi lätdɛ ni jɛ. Ɛ jɛn lɛ nyaada ni yɛ guic ciɛ tëë kɛ mi jiääk mi cakɛ la̱t ni jɛ kɛ jɛ. Mɛni mɛ cɛ jɔɔc ɛn tämɛ cɛ lia̱a̱ cɛ cop. Cɛ community bä kɛɛliw cɛ jɛ com kä cɛ la̱r yɛ ti bumbum kä cɛ jiök inɛ. Yɛn cuarɛ pek ram mi ŋɛth yɛn kɛ dup da̱ŋ rɛw. Ram mi jɛn jiök yɛ i̱ raan Kuɔth kä kɛn yɛn kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Cuarɛ pek kɛ ŋɛth yɛn. Ti̱ti̱ kɛn muni tin ki yam ɛmɛ näk ɛ nyal. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛn in cia nɛn ti kɛ cɛ wi̱c nyal cɛ jɛ ŋok. Ku jɛ lo̱k thop kä mi jɛ cɛy-tan. Rik ti ti kɛ rik ti tuɔɔk ɛ tämɛ rɛy dhɔaaran. Ɛ tuɔɔk ni rɛy muɔ̱ɔ̱n Nigeria. Ɛ wä gua̱th ni tin kɔ̱kiɛn. Ruac ɛmɛ cɛ bin thop kɛ naath ɛn tämɛ. Mi ji̱ ram mi ŋäcɛ jɛ ɣöö ti nyaadɛ rɛɛk kiɛ gatdɛ ti rɛɛk. Ku kɛ lueek kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bumbum ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛ ci pek kɛ pa̱a̱t muɔ̱ɔ̱k kɛn thi̱n. Kɛ ci pek kɛ mɛnh ti jäl kɛn kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö muɔ̱ɔ̱k kɛn tekɛ mɛnh ti jiäk. Bikɛ rik ti ŋuan kɛn bi kɛn kɛ jek. Ɛn la̱t ruac ɛmɛ yɛn diaal. A thil ram mi ku ji̱k nɔɔ. Cɛy-tan cɛ bin tämɛ. Go̱o̱rɛ naath kɛ dup ti ŋuan. Cɛy-tan go̱o̱rɛ naath. Ti kɛ dup ti go̱o̱rɛ naath. Ti dee naath a nɛɛkɛ kɛ kɛ. Yɛn go̱o̱rɛ jɛ dee naath cuŋ kɛɛl kɛ jɛ kä yɛn go̱o̱rɛ jɛ dee rik ti ŋuan ŋɔlak tuɔɔk rɛy dho̱ri. Ci gua̱n di̱t ɛmɛ cɛ ruac mi bumbum cɛ jɛ lat. Kä mɛn min ci polis nhök wi̱c thi̱n, polis ni Nigeria kɛ kui̱ thiecni kɛnɛ min ci tuɔɔk kɛ wut ɛmɛ. Ca jiök kä ji̱n gua̱n gatdä ki gua̱n nyal bi ji̱ gui̱c di̱n tɛ. Jɛn jɛ naath jiök ɛn thilɛ lan mi dee lɛl kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ mi ci ben ni jɛn kɔn kɛ kɔn ci ri̱c ci ni rɛy dhɔaara. Ci nyamɛ cɛ jiɛɛn la guurä pal gua̱n tin kɔ̱kiɛn tin ci ni luɔ̱ɔ̱nikiɛn ŋäc. Gul a ɣöö jɛn cɛ gul pɛn ti dee cɛy-tan. Kɛ kɔr gua̱n mi ci bɛr. Mɛni mɛ cɛ liac jɛ gɛ thilɛ mi di̱i̱t mi bakɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Kä thilɛ mi bakɛ lɛ nyɔk ɛ kuɛn nyɔk. Ɛ ɣöö bi kɔc ni lɔcda rɛy dhɔaara. Kɔn aman thilɛ mi bi nɛy lɛ lat. Ku ruac ɛmɛ la lat kɔn lo̱o̱ naath ti la Nuääri. Kɔn la pek kɔn kɛ mi canɛ nɛn banɛ rɔɔdan yuɔth thi̱n. Cäŋ jɛn ciaŋ rɛ̈ɛ̈k ɛmɛ guinyɛ ta̱a̱dɛ gɔaa. Cu pek kɛ ca ji̱ jiök bi̱i̱ mɛ bi̱i̱ cu la̱th. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ bi̱i̱ni kɛ jɔɔc ca cɛy-tan la̱th. Rɛydiɛn mi ci bi̱i̱ la̱th la ji̱li kɛ kac kɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛn ɣöö mi ci bi̱i̱ la̱th la ciaŋ leerä diaal tuɔɔk rɛy cärädu. Kä la jɛ diaal guic ciɛ di rɔɔdu liak ciɛ leny ni tin kɔ̱ŋ. Ɛ ruac ɛmɛ mëë ci polisni bin nyuur thi̱n kä cu kɛn ɛ guic cikɛ rɛy Nigeria kɛɛliw jek. Kɛn ɛ guic tëëkɛ cɛy-tan mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi ci tuɔɔk nɛmɛ ɛ jɛn kuäär ala kuäär di̱i̱ni ki mi la kuäär polisni kä Nigeria. Ɛ jɛn ci ruac ɛmɛ nyɔk ɛmɛ latdɛ ca jɛ bin thiec. Cɛ wee thilɛ lan ɛ ba lat ba naŋ kä prison jail kɛ gua̱th tɔ̱wä nɛɛni tin ci dueer kɛ kɔr runi ti ŋuan. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kä ca wut ɛmɔ ca jɛ lath kä thiec in. Ɛn tämɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tin bi rik ku tuɔɔk thi̱n. Nɛmɛ gööru, nɛmɛ gua̱n marädu, nɛmɛ ɛmɛɛdu. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti ti bi rik ku tuɔɔk thi̱n. Ɛ jɛn wut ɛmɛ mi guic yɛn mɔ kua jɛ la naŋ. Naŋ kɛ jɛ nyɔk, naŋ kɛ jɛ kä thiec in, ɛ kɛn tin ca yiɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. Mi luni ɣöö lar jɛ yɛ ɛ ram mi ŋa̱ckɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy ti ŋuan. La palɛ rɛy luaak Kuɔth. Kä jɛn la kɛtɛ diit ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö jɛn yiëë cɛ gul cik ci yiëë Kuɔth gul a yiëë cɛy-tan mi gul ben ni jɛn kɛ jɛ rɛy luaak Kuɔth kɛ go̱o̱ri jɛ bɛ naath ben jakä ji̱ kɔaar cɛy-tan. Ruac ɛmɛ jɛn in go̱o̱rä bä la̱t yɛ kɛ bia cu liŋ bia te mal.